Bak malam lahé Nabi, Allah neupeunyata tujoh boh mukjizat. Tujoh boh mukjizat nyang neupeunyata lé Allah malam lahé Nabi. Nyang peutama, meutuléh lam kitab, setiap orang nyang hamil, mandum-mandum ureueng inong mumè, na geurasa bak watèe mumè peurasaan hana mangat, apoh-apah badan geuseuuem, sakét tuboh geuh, tarek urat kok geuh, tarek beutéh geuh, sakét lam keuieng, macam geurasa watèe hamil. Meunan geupeugah lam kitab. Nyoe meunan, Kak? Nyoe meunan, Mi? Nyoe. Paki kon. Nah, kayaknya taduek lagèe ureueng meusinthob. Tajak hana meurasa sang-sang ék manok hana takalon. Taéh meusampéng lagèe moto meubalek. Taéh linteung lagèe-lagèe gunong i ateueh. Tagom lagèe taéh ateueh umpang breueh. Saban hana mangat nyoe teungoh hamil. Ya, meunyoe ureueng jameun tina geupeugah lagu-lagu. Geuceurita lam lagu nyan keuadaan ureueng inong hamil. Meuseu lagèe lagu, Buleuen nyang keuphon gohlom meuteuntèe, bak buleuen keulhèe ka barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé gob tanyong, buleuen keulimong makanan gob ba, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh aléh pupue lom. Nyang meukeusut panyang keu lagu nyan. Ya, ma pane ék taingat mandum, ma punya nyan mantong tapike. Ujong lagu lagèe nyoe. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng. Buleuen sikureueng budak keuluwa. Lagu jameun nyan. Na lagu geupeugah lé ureueng awai, geuceurita lam lagu nyan keuadaan ureueng inong hamil. Nyang bahwa setiap orang hamil geurasakan peurasaan hana mangat. Nyang peureulèe taneuk peugah, ubena hana mangat, hana mangat nyang geurasa lé ureueng inong hamil, hantom peunah geurasa oleh Bunda Rasulullah Aminah nyang teucinta. Seumeunjak bulan peurtama sampai Rasulullah geupandang donya, nyang na hai mi geulumpoe lé Aminah, mulai buleuen phon, buleuen keudua, buleuen keulhèe, trok Nabi Adam geujak peugah, "Wahai Aminah, gata teungoh takandong sidroe nabi akhé zameun." Trok Nabi Ibrahim geujak peugah, "Wahai Aminah, gata teungoh takandong seugôt-gôt makhluk dalam alam nyoe." Nyan nyang na mi. Kon lagèe tanyoe hamil, geutanyoe hamil hawa teutrok bak silop swallow teucancang teucroh teusambai. Sang mangat meukeuteueng-keuteueng di tapajoh. Ya, bang. Nyang keudua, mandum-mandum ureueng nyang meulahirkan na geurasakan sakét. Ya, sakét meulahirkan. Mungkin tanyoe Abu hantom taeu ureueng meulahirkan adak pian miet kalimong. Sabab tugaih tanyoe asai ka sakét ureueng inong ya eu ma bidan. Titrok rumoh, ma bidan geuyue tamong dalam ni, ka nyo. Ayah aneuk miet pat geuduek? Di luwa, pipir kok keudroe geuh. Atawa payah mé rumoh sakét, cok honda, cok becak, cok moto, mé ureueng inong rumoh sakét. Titrok rumoh sakét, ka icok geutanyoe lé awak bajèe putéh, ipeutamong lam kamba. Lakoe pat geuduek, geupreh bak ruang tunggu. Peue geupeugah inan, pipir kok keudroe geuh. Jameun watèe geucako geutanyoe peue geupeugah, "Cinta sehidup semati." Uroe nyan rab maté jih, hana teupat jih. Idéh luwa geupipir kok uroe geuh. Nyang hireuen teumeunoe peue geuboh nyang uroe malam. Abéh péng meureutôh-reutôh. Bèk lé nyang tapeugah teuga meukeue asoe hanjeuet. Rukok tapajoh. Ka hanjeuet meukeue asoe tapi. Pakon han pajoh boh-boh manok mantong. Ya, ka han item jeuet keu asoe, meutamah stamina bacut. Nyoe bèk lé nyang keu stamina meukeue geuntot hanjeuet. Boh ureueng pih rukok ka hana teugeutôh-geutôh masa. Ha, berarti meukeue geuntot hanjeuet. Tapi leubeh cinta keu rukok ngon keudroe nyoe. Sakét madeueng. Luar biasa sakét. Hana bandengan. Tantangan nyang geuhadapi lé ureuëng watée madeueng adalah maté. Nyoe jameun kayém tadeungoe-deungoe ureuëng inong maté madeueng. Na burông-burông lom, burông maté madeueng. Nyang kon geupiôh-piôh nyang cit na jameun. Nyan inan tateupeue bahwa brat that di saat melahirkan. Walau geutanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu mak teuh. Ya, sabab ka na ureuëng inong, ka na aneuëk, ureuëng ka tuwoe keu mak geuh mi. Pakon? Ka na geunaséh barô. Tapi beutakui bahwa peujuangan mak geutanyoe, geupeulahé geutanyoe keunoe donya, tantangan gobnyan adalah maté. Nyan sakét nyang geurasa lé ureuëng inong watée madeueng, hana geurasa lé Aminah, bunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam saboh riwayat, nyoe peureulée tateupeue, Bu, lahé Nabi han saban lagée lahé geutanyoe. Geutanyoe lahé rot iteubiet ié. Para aulia-aulia, nabi-nabi lahé beukah pruet rot yup pusat. Beukah pruet nyang keu rot nan lahé. Lheueh lahé, pruet teucop keumbali. Nyan ban. Pakon hana lahé lagée geutanyoe lahé? Kareuna ureuëng nyan ureuëng mulia-mulia. Maka lahé rot jalan nyang mulia. Geutanyoe ureuëng khék-khék, lahé nyang keu rot khék. Nyan ban. Nyang keu lhée, malam lahé Nabi, jén han jiék u langét. Nyan. Jak wéh, keudeh ubé nyoe. Nyoe kukoh takue mandum dia. Aneuk miet lawét nyoe, bék lé nyang keu ureuëng keu bui hana yo. Geutanyoe jameun, jangan aneuk bui dak u beureutoh daplueng. Pulang geugeurhem lé ureuëng tuha gampông. Ehem, kukoh boh kusak lam tem, pageue dapok. Aneuk miet lawét nyoe, ibli watée-watée. Bak binéh lai duek, eu teuh moto lewat. Alah, ya dawa. Alah, kakeuh mi. Ya wéh aju, ubinéh, ubinéh lé, ubinéh. Nyoe teungoh peubuet mak ngon yah keuh nyoe. Ya. Allah. Malam lahé Nabi, jén han jiék u langét. Kareuna jén uroe malam ék u langét. Peubuet jén u langét. Jak deungoe lé jén, malaikat i langét geupeugah-peugah haba sabe-sabe malaikat. Nyan ban, seubab watée geupeuék amalan geutanyoe keudeh u langét, meunyoe amai nyan amai gét, meucahya-cahya u langét. Geutanyong lé malaikat langét, "Soe po amai nyan?" Nyan ban, geukheun lé malaikat, "Amai pulan, aneuk Teungku Pulen, ideh Juli gampông Paya Cut." Ya, amai geutanyoe sigoe minggu dua goe geupeuék. Uroe Senin ngon uroe Kamis, poh padub geupeuék, lheueh seumayang asa. Maka Senin Kamis geutanyoe geuyue puasa. Pakon? Supaya di saat amal geutanyoe geupeuék u langét, geutanyoe dalam keuadaan beurpuasa. Yoh gohlom geupeuék u langét, amai geutanyoe geupeuleumah bak Nabi. Meunyoe amai nyan gét, Nabi seunang até. Meunyoe amai nyan hana gét, Nabi geumeudoá keu geutanyoe beuamphon desya. Meuseuti nyoe brok that akai lam gampông. Nyang kheun keu gob seumayang tan aurat teuhah, geucok amai tanyoe yoh gohlom geupeuék u langét, geupeuleumah bak Nabi. Geumeudoá, "Ya Allah, neupeuamphon umat lôn si pulan nyan." Nyan ban. Amai nyang gét bunoe teutrok u langét meucahya-cahya. Geukalon lé malaikat langét geutanyong, "Masya Allah, lagak that-that lagoe nyan soe po amai meucahya-cahya keunoe?" Geupeugah teuk nyoe atai Ramlah, aneuk Teungku Adam, ideh Paya Cut. Ideungoe lé jén, Ramlah, aneuk Adam, i Paya Cut. Treun jén keunoe bumoe, jak seutôt Ramlah bunoe. Bak ikalon teungoh geuibadat, teungoh geutahajud, teungoh geubeuet Quran, teungoh geumeuzikir, teungoh geuseumayang witir, isah lé Iblih lam até, lam jantong geuh, "Bék that kayém ka beudôh malam. Nyan han seb teungeut, sakét badan watée uroe." Ka beu-o, nyan pih nyoe. Alah, bah tameuratéb dua krek mantong bék hana. Teungoh tapuasa Senin Kamis, isah lé jén lam jantong geutanyoe. Bék that kayém ka puasa. Meunyoe kayém ka puasa, keunong lambung. Ubé nyang ka keunong lambung, mandum hana ubat, maté mandum. Kayém geutanyoe keu lambung. Padahai ureuëng nyang seuréng puasa, ureuëng nyan nyang seuhat. Ureuëng nyang tarek pruet sabe, nyang kinan eumpung peunyakét. Geutanyoe ka beu-o puasa. Nyan treb bak treb, treb bak treb, nyoe beureukan na rateb simalam 1000 ya. Inoe ka 200. Na tahajud beureukan mu 10 rakaat, inoe ka dua. Na witir beureukan 9 rakaat, inoe ka 11, inoe ka saboh rakaat, kon 11 jih. Ka saboh rakaat. Asai meukana mantong. Treb bak treb, tuwoe beu-o, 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 ju bak ibadat. Seumeuntara geutanyoe masa beurangkat toe aju-aju. Mubalée nyang kobang. Itanyoe peue treb aju-aju maté, peue toe aju-aju ngon maté. Ibadat kureueng aju-aju, ngon maté toe aju-aju. Sama dengan geutanyoe persiapan, seumaken uroe, seumaken ubit. Seumaken uroe, seumaken ubit. Dan tuwoe geutanyoe keu akhirat. Padahai teumpat geutanyoe adalah akhirat. I donya nyoe mita pangkai. Teumpat geutanyoe akhirat. Ya, maka bék tuwoe-tuwoe deuh keudeh. Wahé syedara lôn, bék lalée disinoe, kareuna geutanyoe tatinggai donya. Wahé syedara lôn, bék lalée disinoe, kareuna geutanyoe tatinggai donya. Kadang pih uroe, kadang pih malam, diri geutanyoe tatujan hana. Nyang jeulaih, geutanyoe beurangkat mi. Peu keu singoh, peu keu lusa, pokok jih tanyoe beurangkat. Meunyoe hon awai, dudoe. Maka peugét peusiapan. Yoh gohlom geutanyoe beurangkat, bajée beukana lantah. Yoh gohlom tabeurangkat, tanyoe beuka lheueh maknoe, bajée beuka musôk, geutanyoe beuka tari. Trok moto, tinggai ék mantong. Bék hana meutamanoe pilong, bajée mantong saboh sapat, geutanyoe mantong luweue puntông. Trok moto, ka tapeugah lôn kok sôk bajée lé, hana ipreh lé. Ya, ban, hana preh lé. Meunyoe uroe nyoe jatah maté, hanjeuet siat teuk. Meunyoe singoh jatah maté, hanjeuet lusa. Ya, peugét peusiapan. Buka keuh. Malam lahé Nabi, iék-ék na u langét, hanjeuet ék. Lagée ureuëng ék bak pineung uroe 17 kana. Sambong-sambong, sambong-sambong, jrul lé rhot. Ya, jén ék u langét, lagée ureuëng tuha kheun kana. Lagée buet jén ék u langét kheun na. Jadi meusambong-sambong, sambong-sambong. Iék lé rhot, iék lé rhot lé. Ka hék icuba-cuba iék hana jeuet, nyan keu watée nyan meusapat ubena jén peugét rapat. Nya, rupanya jén na rapat si Abu. Maka meunyoe na gampông-gampông hana peugét rapat, nyan leubeh brok bak jén. Kheun jén, nyoe malam nyoe hana mungken taék, pakriban cara. Seuôt jén laén, bék taék lé ari sabab ka hanjeuet. Kheun jén laén, meunyoe bak lôn meunoe. Aci tameureumpok ngon keumundan. Kadang peue na keujadian malam nyoe sehingga hanjeuet taék u langét. Cocok ubena jén, meunyoe meunan ka jeuet. Beurangkatlah utusan jén jak meureumpok ngon keumundan. Keumundan jén Iblih. Jak peugah bak Iblih, "Wahai keumundan, kamoe hanjeuet meu-ék u langét malam nyoe. Nyang ka-ka u likot sabe na kamoe ék, tapi malam nyoe hanjeuet." Kheun Iblih, "Meunyoe hanjeuet ék u langét, bék ék. Aci jak keulileng donya, jak kalon peue na keujadian lam donya sehingga hanjeuet ék u langét." Nyan keuh malam nyan meusipreuk jén lam bumoe. Na jén nyang trok u Meukah, na jén nyang trok bak rumoh Aminah. Di saát dikalon bak rumoh Aminah, lahé sidroe bayi bée harôm bée kasturi. Ateueh ubong rumoh Aminah cahya ipo u langét. Malaikat ka meusapat bak rumoh Aminah teungoh beugeumbira. Woe jén, jak peugah bak keumundan. Keumundan, di Meukah lahé sidroe aneuk manyak bak saboh rumoh, bée aneuk manyak nyan bée harôm bée kasturi. Ateueh ubong rumoh nyan ipo cahya u langét. Keumudian, bak rumoh nyan malaikat ka meusapat sinan teungoh beugeumbira. Nyan keuh deungoe beurita nyan lé Iblih. Dideumpék Iblih malam nyan luar biasa. Aduh, aduh. Ideungoe lé jén mandum. "Wahai komandan, pakon neudeumpék raya that?" Ijaweueb lé Iblih, "Muhammad, rahmatan lil alamin ka lahé u donya. Kareuna malam nyoe malam lahé Muhammad, maka awak droe keuh hanjeuet ék u langét, seubab langét nyan teumpat dipandang oleh Muhammad. Langét nyan teumpat dipandang oleh umat Muhammad." Nyan mukjizat nyang nyata malam lahé Nabi. Jén hanjeuet ék u langét. Padub boh ka? Padub boh kami? 14. Ka musibah lôn. Mandum tujoh, 14 ka teupeugah. Lhée ya ka. Geuéh uroe siat. Nyang keupeuet, lahé Nabi keunoe u donya hana meulabô deungon darah wiladah. Suci tuboh Nabi. Beda ngon lahé tanyoe, meulatun deungon darah. Nyan keuh geuyue seumanoe, geuyue peusuci. Uroe nyoe ka hai bi seumanoe lé. Ipeugah hanjeuet seumanoe aneuk miet ban lahé, anti kekebalan tubuh. Ipeusangkilat aneuk miet lahé uroe nyoe, Teungku Abang hai. Lahé aneuk miet isampôh ngon ija lagée kaphé cok ék sampôh keureutah. Hai bi seumanoe. Bék neupatéh. Yue seumanoe aneuk, teuco lôn seumanoe kheun. Ya, ban. Nyan program gob nyan. Lheueh seumanoe-seumanoe, cok aneuk jok bak linto barô. Azan nyak. Azan cut bang. Ya, barô geumulai lé abang. Jok bak linto barô yue azan. Meunyoe jeuet i. Meunyoe hanjeuet, peue hanjeuet ka tamita ureueng laén. Mana teungku ureueng tanyoe nyang hanjeuet ajak azan? Mandum jeuet, cuma meunoe teungku habéh ti azan yo tu. Lagée ureueng baca Qul ya ayyuhal kafirun keunan hana lheueh-lheueh. Titrok bak wala na'budu ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Tuwoe geukheun lakum dinukum. Ya, na cit tayue azan hana lheueh-lheueh geuh. Maka titrok linto barô rumoh mi tanyong. Ka hana malém, tanyong hai neuk jeuet keu azan. Nyang meunan jih titrok linto barô. Bék neujak eu Avanza, kadang ata rental. Bék neueu Honda Warrior, kadang jih toke sabu-sabu. Meunyoe toke nyan peue mo Honda kapai na i rumoh. Man keupeue teuma kapai nyan, bék lé tapeugah tajak u Arab bak Jumat hanjeuet tajak. Hana pahala teupèng nyan tameuseudeukah, meuseu kaya that-that tameukat sabu-sabu. Tameuseudeukah hana pahala. Mantong na pahala tanyoe gasien hai kak, watèe beungoh tatrok ék cirét tameuseudeukah keu asèe. Laén hana sapeue na, nyang keunyoe nyang na, pajoh. Mantong na pahala nyan. Nyoe lôn lakèe meu'ah kadang na toke nyan sidroe dua inoe. Nyan, bak gob cupo, bak gob. Toke-toke nyan ijok leumo keureubeuen, hai tueng lé ureueng gampông. Peue droe ipeugöt khauri, trok lhèe boh isi leumo, ihôi ureueng gampông hana ureueng jak. Bak geutanyoe, hana wèh-wèh inan. Peue meunyan laén na takheun. Ya, jadi bèk takalon ateueh hareuta. Ureueng inong geuyue piléh bak kamoe agam. Beuna agama ureueng inong teugeumeukawen. Piléh di ureueng agam. Óh lheueh nyan beutari bacut, bèk tuwoe taba u keudè, bèk kon dua tuwoe, tuwoe taba. Ya, óh lheueh nyan peue lom beuna hareuta siangén, bèk payah pajoh angén lagèe dèdè khueng. Óh lheueh nyan peue lom beuna keuturonan, beumeuri yah hai, bèk tanyong teuh yah keu kah meunoe tanyong. Duli hai tijik tanyong meunoe. Ya, ban. Droeneuh ureueng inong na hak sipiléh kamoe lakoe. Jameun sidroe ureueng cukôp tari aneuk geuh. Cukôp ramé ureueng jak lakèe, ya. Hana meuné-meuné trok linto barô, geujak tanyong lé ureueng agam nyan bak ulama watèe nyan. Nan ulama nyan Hasan Basri. "Wahai Teungku Hasan Basri, lôn tuan na aneuk inong di rumoh saboh. Nyoe ramé that ureueng ka jak lakèe meukawen ngon aneuk lôn. Ngon soe lôn peukawen?" Nya, bak geujak tanyong bak ulama. Geujaweueb lé Hasan Basri watée nyan, "Mimman yattaqillah." Neupeukawen aneuk keu ureuëng nyang takwa keu Allah. Peukawen aneuk mi, nyoe bahasa geutanyoe Aceh, ureuëng na beuet, ureuëng na seumayang, ureuëng takwa. Pakon? Geupeugah lé Teungku Hasan Basri, "Fa in ahabbaha yukrimha." Meunyoe mantong digalak keu aneuk geutanyoe, dipeumulia aneuk teuh. Imeukawen, imé bak syarai, imé bak macut, imé bak miwa. Teutôk keudeh ka geuteumeutôk. Ideh 300, ideh 500, ideh 400. Na syara nyang hana péng, geujok aneuk manok ipasang. Ilôn hana beulanja, aneuk nyoe pat manok ka po ipasang. Meunyoe tateukeudi hana dicinta lé keu aneuk tanyoe, han zalém, han ipoh aneuk teuh, icok ipuwoe u rumoh, "Mak, si adék han iseupatéh lé keu lôn. Peue nyang lôn peugah hana ideungoe, bah tinggai sajan mak lé noe meu-3 thon ka dai seupatéh." Hai, pakon 3 thon? Hai neupeurunoe keulayi. Neupeurunoe keulayi ngon ipatéh lôn. Nyan ban meunyoe ureuëng taát keu Allah. Tapi meunyoe tapeurunoe aneuk, tapeukawen aneuk keu bandét, nyan meunyoe teungoh igalak, hana ituho umba pih. Hana iteupeue mubi pih keu aneuk tanyoe. Nyoe basa tanyoe ureuëng awai mi kon, lheueh pajoh mi, pajoh peucai-peucai lom. Hana ituho muba pih, lheueh meugreb peuteubiet aneuk peuék moto ba. Siat seutôt pat na hu lampu teungoh malam, pudeb lagu tiok-tiok langét. Bum, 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 bum. Tiok-tiok langét teungoh malam. Tapi watée hana dicinta lé, nyan diteumaleuek uroe mak meugang. Icok pulang peue nyang ka lheueh ibloe, trok bak luwa cék hai ibi. Bèk dipike kiban. Nyang cukôp seudeh lawét nyoe, na linto barô lheueh meukawen ngon aneuk tanyoe, gohlom lheueh nujoh hai mi, gohlom trok 7 uroe, ka ipeuduek kaca India bak mata. Kaca laén gohlom hi, laén ka iboh. Nyoe beuleuheun that-that. Aneuk muda pungo dum mi. Pakon? Bak pajoh ata nyan. Maka uroe nyoe aneuk-aneuk droen nyang ubit-ubit bunoe, meunyoe tuwoe neuh keu aneuk, artinya lalée droeneuh, nyan aneuk bu sagai bak droeneuh, ikeureuja ata gob. Bu i rumoh, ikeureuja pat, nyang intat-intat ata awak nyoe that. Nyang intat di keudeh Krueng Simpo, nyang intat di keudeh u Cureh, nyang intat di keudeh u Lhokseumawe, nyang intat di keudeh u Banda. Tidrop, nyan barô aneuk droeneuh lom sigoe teuk. Ya, ban. Peue cit, aneuk cok, ya intat bak dayah. Nyan pat hai mi mulai neutreun cot dayah dum. Treun cot, ék cot dayah. Peue nyang hawa droeneuh uroe nyoe na bak aneuk dayah. Oh, lôn teungku peureulée beuna sikula, uroe nyoe lam dayah na sikula. Lôn teungku peureulée beuna S1, nyan aneuk miet ya iwoe i Samalanga, ya iwoe i Kuta Krueng, S1 langkée hi, bèk pike bangai nyan. Peue nyang hawa droeneuh uroe nyoe? Teungku lôn tuan hana beulanja. Na dayah uroe nyoe hana geuteurimong beulanja droeneuh. Dumpeue geubi, bu geubi, sikula geujok, geupeubeuet lom. Tinggai tanyoe i gampông, bloe-bloe adoe itu. Hai tapike. Aneuk meunyoe hana ibadat, aneuk meunyoe hana seumayang, hana manfaat keu geutanyoe teungku abang. Hai peue neupeugah hana manfaat, tayue koh naleueng-naleueng keu leumo. Nyan naleueng keu leumo, bèk lé nyang tanyoe nyang na aneuk, i gob nyang hana aneuk, na cit peulara leumo, ipeupah. I tanyoe leubeh bu keu aneuk teuh siuroe lhèe goe, bloe bajèe, bloe honda, saban cit le habéh tanyoe lom ngon ureueng hana aneuk. Meunyoe hana iseumayang aneuk hana manfaat. Ma meunyoe ka iseumayang, nyan cukôp rayeuk manfaat aneuk keu ma ngon keu yah. Di antara laén peue manfaat aneuk? Siuroe simalam, 17 goe ibaca, 17 goe, 17 rakaat seumayang. 17 goe Fatihah. 17 goe Fatihah, 17 goe Rabbighfirli wali walidayya. Nyoe tanyoe i Bireuen inoe ka saré, asai lheueh baca Fatihah, yoh gohlom tabaca amin, na baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya. Baru amin. Peue doa nyan? Ya Allah, neupeuamphon desya lôn dan desya dua droe ureueng chik lôn, neuteurimong ya Allah. Makna amin kan, neuteurimong ya Allah. Man 17 goe lam seumayang Fatihah, 17 goe doa Rabbighfirli wali walidayya. Nyan lôn peugah meunyoe saboh aneuk. Meuseu aneuk limong, 17 takali limong. Meuseu aneuk 10, 170 goe. Imeudoa lé aneuk beuamphon desya mak, beuamphon desya yah. Man 170 goe imeudoa lé aneuk lam seumayang, han geupeuamphon lé Allah. Geupeuamphon. Ya, ban. Makanya, beuleu aneuk. Man neukheun lé droeneuh, meunyoe le that aneuk teungku, peue tapajoh keudroe teuh, peue tabi keu jih. Urusan pajoh, urusan bi, nyan urusan rezeki. Urusan rezeki, urusan Allah Ta'ala. Urusan tanyoe meuaneuk. Le aneuk mudah raseueng. Neupatéh. Nyan, ka meule meuri leumoh neuh. Hai, le aneuk mudah rezeki. Han patéh lôn peugah cuntoh. Le geupeugét ureuëng lam donya, le geupeugét rezeki lé Allah. Cuntoh meunoe. Yoh mantong gadih-gadih droe jameun mi. Nyan lôn mantong manyak-manyak. Rumoh lam gampông mantong saboh sapat, meunyoe tajak beuet, tajak rab Maghrib, payah mé suwa. Iyo, teupeu lé inoe payah cut nyan, hom kiban hom. Nyoe gampông lôn lôn peugah, rumoh saboh-saboh sapat. Meu-ue ka nyoe sithon sigoe. Nya, sithon sigoe meu-ue. Uroe nyoe rumoh ka meupok-pok tampông. Rata gampông nyoe hu lampu tiep malam. Ureuëng cukôp ramé ka. Meu-ue uroe nyoe padub goe sithon? Ka dua. Nyoe teungoh imita bijéh lé awak peutanian, beujeuet koh padé sithon lhée goe. Pakon? Ureuëng ka ramé, maka koh padé beuleu goe sithon. Le geupeugét ureuëng, le geupeugét rezeki. Nyan dalam peukara biji-bijian. Dalam peukara buah-buahan, lôn tuan Abu, watée manyak-manyak jameun, lôn pajoh boh salak sithon sigoe. Ya, ban. Rab-rab puasa na ureuëng woe timu. Rab-rab uroe raya na ureuëng woe peulak, na ureuëng woe lansa. Geubloe boh salak, sitrok gampông geubagi. Dua-dua boh sapo, dua-dua boh sapo rata rumoh. Geupluek boh salak lé mak, geujok keu geutanyoe aneuk. Sineuk sapo, sineuk sapo. Pajoh boh salak, sineuk sapo. Sithon. Dan hana nyang klat boh salak watée nyan. Pakon? Sithon sigoe tapajoh. Boh limo pajan pajoh, watée itreun awak itakengon, ipeutreun saboh kotak Indomie. Jak intat u rumoh dua boh, limong boh, peuet boh sapo intat. Kadang-kadang i rumoh lhée, kadang-kadang limong, kadang-kadang tujoh i rumoh. Geupriek boh limo lé mak, saboh dua tapajoh ngon kakak. Saboh dua tapajoh ngon adik. Boh anggor, boh apel, i rumoh sikula geupeuturi gamba lé ibu. Ini anggor, ini apel. Kiban boh nyan, wallahu a'lam. Ibu hantom geu-eu. Ya, tapi lawét nyoe meunyoe boh limo, bak dakwah meukat, aneuk miet juruk boh limo. Boh salak rata simpang ipeuduek, salak, salak pondok lagi. Hana aneuk manyak uroe nyoe nyang hana itoh boh apel. Hana aneuk miet uroe nyoe nyang hana ipajoh boh anggor. Pakon? Ka ramé geutanyoe, le geupeugét buah-buahan lé Allah. Nyang keulhée, masalah pakaian. Lôn tuan teujak sikula SD. Nyan lôn, dua boh glah lôn jak sikula, luweue bukah punggong. Glah sa, glah dua, luweue bukah punggong. Teujak sikula geupeukaru lé ureuëng gampông, "Ho jak Salihin, jak mé boh panah ikat tupée keu ibu." Luweue bukah punggong, boh panah ikat tupée keu nyoe nyan. Hana malée teuh pakon. Dalam lokal, 25 droe ureuëng. Nyang na gét punggong luweue, 13. 12 teuk bukah mandum. Trok bapak guru ruhueng punggong, mang tampai gobnyan. Pakon bukah luweue? Luweue nyan tajak sikula, ngon luweue nyan tajak beuet, ngon luweue nyan tameu'en cruh-cruh binéh krueng, ngon luweue nyan tajak pineung jak cok neuk teulô. Dan keuluweue droe teuh ata ijok lé syarat nyang rayeuk bacut, ikat ngon taloe keue. Aneuk bajée, saboh bajée limong neuk aneuk miet, nyang na aneuk dua, nyang laén kang karet. Aneuk bajée hana watée nyan kon bajée. Tapi uroe nyoe aneuk droe nyang plueng-plueng meunoe kon, siuroe padub boh kantô bajée. Na nyang lhée, na nyang peuet. Peuet-peuet boh sapoe ka troh bajée sie uroe rawa. Mari, jameun hana leumari rumoh. Nyang na leumari bak rumoh ulée balang. Ureuëng pat sit pasoe bajée, lam kopor kheun jameun. Nyang model buka-buka jih keunan pakai aneuk tit, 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 tit. Nyan, bah. Di ureuëng nyang gasien-gasien lom, pasoe bajée lam kardus. Peue kardus nyan ku? Kotak. Nah, kotak-kotak rukok nyang kardus kheun jameun. Gosok jeuet ka éh. Ureuëng tuha geuteubiet keudée geuwéng tangen. Na jandok sikrek inoe, jandok ubit. Pakon geuboh nyan? Bék bagah brok geupék bajée. Pakon hana bajée? Nyan, le geupeujeuet ureuëng, le geupeujeuet pakaian. Maka bék ragu neuh keu Allah, hana makhluk nyang deuk lam donya nyoe. Hana ureuëng nyang maté deuk lam donya nyoe. Jangankan geutanyoe nyang meujak-jak ateueh donya, ulat lam batée geubri raseuki lé Allah. Peue lom geutanyoe. Ya, maka tugaih nyan ban geutanyoe mi kon pike peue tajok, peue tabajoh, peue tabi. Karena nyan urusan raseuki, urusan raseuki, urusan Allah Ta'ala. Urusan tanyoe meuaneuk. Bék teunan ureuëng pajoh kabé, tah bék u. Ya. Nyoe meunoe ku abang lôn peugah. Nyan peureute si Aseng, si Asong, cara si Ahok Ibireuen. Nyan iduek inan bak keudée, keudée 4 kali 20. Nyan inan imita raseuki. Inan ipajoh bu, inan itoh ék, inan itoh iek. Aneuk 17. Itanyoe tatoh iek lampôh ma teuh. Tatoh ék lampôh yah teuh. Aneuk peuet. Di awaknyan ijak keunoe jak meurantau, aneuk 17. Han patéh 17 mi. Neu Cina Ibireuen nyang ka tuha-tuha. Tijak kan, geucukok ukeue singgét sampéng lom. Itanyoe kan peuet boh aneuk, limong boh aneuk. Igob jak meuaneuk, tanyoe jak gampông nyoe hana jak meuaneuk. Nyan keuh bangai tanyoe. Leubuet hareuta tan, aneuk han, maté, maté soh. Beuramé aneuk miet. Nyang peunteng aneuk miet beuna agama, beuna peundidikan. Meunyoe aneuk hana seumayang, hana manfaat keu geutanyoe ureuëng chik. Ya, ban. Buka. Ho ra ka trok bunoe. Lahé Nabi keunoe donya, ka lheueh meukoh taloe pusat. Beda ngon lahé tanyoe, tanyoe na nyang palét-palét pusat bak takue, nyang keuh geujak mak bidan geukoh. Na nyang panyang geukoh, paneuk tinggai pusat. Watée puléh, lhok keudeh pusat sineuk jaroe. Tatanyong bak mak bidan, "Nyan pakon lhok that pusat nyan?" "Nyan jiôh peuteumon." Ladôm paneuk geukoh panyang tinggai, tipuléh pusat meutumbop, meundi lagée tutôp gayong, keunan pusat lagée. Nyan pakon meutumbop, nyan hana geujaweueb lé, itoe peuteumon. Nabi lahé keunoe donya ka lheueh meusteril mandum. Keumudian lahé Nabi keunoe donya ka lheueh meukhitan, ka lheueh meupeusunat. Maka khitan wajéb keu geutanyoe ureuëng Islam, boh ureuëng inong meunan cit ureuëng agam. Uroe nyoe Teungku Abang, na haba nyang ka trok lam gampông-gampông, ureuëng inong han ibi peusunat lé. Nan deungoe kami? Nyoe trok keunoe haba nyan bék neupatéh, nyan program kafé nyan. Ineuk peugatai aneuk geutanyoe beuleubeh gatai jih ngon boh hara katée. Han ibi peusunat lé ureuëng inong, dum tapeusunat dék nan cot ih. Uroe Minggu ihôi ék hai seupôt iwoe. Meunyoe hana tapeusunat, u-u ék geurau ai. Bék neupike kiban. Kemudian, Halimatus Sa'diyah nyang tadeungoe-deungoe dalam seujarah, ureuëng inong nyang peususu Nabi geutanyoe sampoe umu Nabi 2 thon, droeneuh nyan ureuëng inong ceudra. Peue ceudra? Hana ie nen siblah nyang blah rot wie. Di saát neubi keu Nabi blah rot uneuen, Nabi hana tueng. Neubi nyang hana ie, nyan keuh watée nyan peunoh ie, nyan pih mukjizat. Lahé Nabi keunoe donya, tuboh Nabi teugom lagée beuntuk ureuëng sujud. Jaroe Nabi neumeuteugon bak bumoe, muka Nabi neukalon u langét. Lam saboh riwayat, Nabi ban lahé neubaca, "Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira, ummati, ummati." Neuhôi-hôi umat watée ban lahé. Nyan kheueh tanda Nabi cukup sayang keu kuman. Nyang keulhèe, neuduek mantong. Nyoe poh 4 malam nyoe lheueh. Ya, biasa poh padum na? Poh 2, peue peugah lah? Ilôn hase poh 11 ka deungon, maka jak-jak nyoe, maka jih lôn jak-jak bèk deungon. Ha. Bukti cinta Nabi, bak uroe Nabi wafeuet. Wafeuet Nabi, dalam saboh riwayat saban ngon uroe lahé, 12 Rabiul Awal, uroe Senin. Bak beungoh uroe Senin nyan, Nabi mula-mula hana neuteubiet u masjid. Lheueh neuazan lé Bilal, sahabat nyang ka trok u masjid neuseumayang sunat qabliyah suboh. Óh ka lheueh neuseumayang sunat, Nabi hana trok lom u masjid. Neukheun lé sahabat bak Bilal, "Bilal, pakon Nabi hana neuteubiet? Peue brat sakét Nabi, aci neujak saweue." Neubeudôh Bilal, neujak bak rumoh Nabi, neuthok-thok pintoe, neubuka pintoe lé Fatimah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neutamong Bilal u dalam, neumeurumpok deungon Nabi. Neukheun lé Nabi, "Bilal, teuh lôn punyuem-punyuem sang han ék lôn teubiet beungoh nyoe u masjid. Brat, sakét lôn brat ka. Tagisa gata laju u masjid, tapeugah bak ureuëng nyoe tayue seumayang beurjamaah, tayue dong imum Abu Bakar." Neuteubiet Bilal, neujak u masjid. Titrok lam masjid, ié mata Bilal meuléng-léng. Geutanyong lé sahabat nyang na i masjid, "Bilal, pakon Nabi hana neujak? Pakon Rasul hana neuteubiet? Peue brat sakét, pakon droeneuh klik?" Geujaweueb lé Bilal, "Nabi hana neuteubiet beungoh nyoe u masjid, Nabi han ék neujak." Neupeugah lé Nabi, "Tanyoe geuyue seumayang beurjamaah, geuyue dong imum bak Abu Bakar." Geuseuôt Abu Bakar, "Ilôn meunyoe mantong na Rasulullah, bék lôn nyang dong imum. Meunyoe mantong droeneuh Nabi, lôn hana lôn tem dong imum." Ka kheueh Nabi hana neuteubiet, Abu Bakar hana geutem dong imum. Seumayang, ka kheueh meuklik-klik teuk. Seumayang gohlom, ureuëng ka bék meuklik-klik, neudeungoe ureuëng su klik nyang keudeh bak rumoh Nabi. Neukheun lé Nabi rumoh bak Fatimah, "Fatimah, taci jak kalon ureuëng nyoe i masjid, pakon ka geumeuklik-klik mandum." Nyan keuh neujak Fatimah u masjid, neujak kalon ureuëng ka bék meuklik-klik. Geuwoe geupeugah, "Wahai abati, ureuëng nyoe teuingat geukeurok, geupike droeneuh brat sakét, kareuna droeneuh hana teubiet. Nyang keunyang geuklik." Boh meunyoe meunan meunoe, taci jak eu Bilal tayue jak keunoe. Neuteubiet sigoe teuk Fatimah. Neujak u masjid, neujak peugah bak Bilal, "Bilal," neupeugah lé ayah geuwoe u rumoh. Geubeudôh Bilal, neujak bak rumoh Nabi. Geukheun lé Nabi, "Bilal, tamat lôn, tamé lôn, bah lôn jak u masjid." Nyan keuh geupapah Nabi lé Bilal, geumé Nabi u masjid. Titrok u masjid, Nabi neuseumayang deungon sahabat. Dalam riwayat, neuseumayang Nabi beungoh nyan hana treb, hana saban ngon suboh-suboh nyang laén. Lheueh neuseumayang suboh, Nabi neubeudôh, neupeugah haba keu sahabat. Nyan keuh di antara haba Nabi, tausiah Nabi bak beungoh nyan neupeugah, "Ho ka droe-droeneuh nyoe sahabat-sahabat lôn mandum. Soe-soe na di antara droe-droeneuh nyoe nyang peunah lôn sakiti beureugon, meunyoe lôn peunah lôn poh droeneuh beureugon, bak beungoh nyang mulia nyoe na idhin droeneuh cok kisas bak lôn. Artinya, meunyoe lôn peunah lôn poh droeneuh, neupoh lôn. Meunyoe lôn peunah lôn cok atra droeneuh, uroe nyoe lôn bayeue." Teungoh-teungoh Nabi neupeugah haba, geubeudôh sidroe sahabat, ureuëng agak itam kulét, nan droeneuh nyan Sawad. Geutunyok jaroe, "Wahai Rasulullah, lôn peureulée lôn peugah haba bacut." "Jeuet," neukheun lé Nabi. "Pakriban?" "Ya Rasulullah, lam saboh peupeurangan, lôn watée nyan na lôn dong i likot guda droeneuh. Watée droeneuh seupôt guda hana neukalon lôn, sehingga cambuk Seunuet nyang na bak jaroe droeneuh keunong rueng lôn. Man pakriban teuma? Hai peue pakriban lôn peunah neupoh lôn, kon peureulée sigeupoh droeneuh. Beudôh sahabat laén, "Hai Sawan, sigoe geupoh kah lé Nabi, 100 goe kapoh lôn." Neupeugah Nabi, "Bék karu." Abu Bakar bék karu, Saidina Ali bék karu, Umar jak cok cambuk. Neubeudôh Saidina Umar neujak cok cambuk seunuet ngon seumupoh nyan. Geujok bak Sawan. Watée seunuet ka na bak jaroe Sawan geukheun, "Ya Rasulullah, watée lôn keunong seupôt jameun, lôn hana bajée." Han pakriban teuma? Hai ngon seuri droen su bajée. Beudôh sahabat leubeh karu lom, "Hai Sawan, peue hana katuri sari kah? Hana kateupeue nyan Nabi?" Geukheun Nabi, "Bék karu, bék karu." Nyan kheueh watée Nabi ka lheueh neusuet bajée. Neucok cambuk nyan neuböh lé Sawan. Geuplueng Sawan, geuwa Nabi. Geukheun lé Sawan, "Ya Rasulullah, mungken tanyoe hana treb lé akan meupisah. Dan meunyoe geutanyoe ka meupisah uroe nyoe, han mungken lé geutanyoe meurumpok dua. Tateukeudi lôn tamong syeuruga uroe kiamat, syeuruga droeneuh ngon syeuruga lôn hana sapat. Meuseu droeneuh tamong syeuruga, lôn tamong lam nuraka, ka jeulaih-jeulaih han meurumpok lé tanyoe, ya Rasulullah. Maka sigohlom geutanyoe meupisah, lôn rindu lôn, lôn cinta lôn keu droeneuh. Rindu lôn, ya Rasulullah, kulét lôn nyang hina nyoe beukeunong, beuteupéh ngon kulét droeneuh nyang mulia. Meunyoe kon lagée nyoe cara lôn peugét, han mungken teupéh kulét lôn ngon kulét droeneuh." Nyan keuh watée nyan neukheun lé Nabi, "Ho droe-droeneuh nyoe mandum, bila mana keuneuk kalon muka wajah asoe syeuruga, kalon ateueh Sawan. Kareuna Sawan ureuëng cukôp cinta keu lôn," neukheun Nabi. Dan janji Nabi dalam saboh hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keu lôn, soe mantong nyang rindu keu lôn, ureuëng nyan akan sajan lôn lam syeuruga. Nyan kheueh Nabi neupeuleumah bak sahabat. Kalon, soe nyang peureulée kalon ruman, soe nyang peureulée kalon wajah asoe syeuruga, kalon ateueh Sawan. Lheueh keujadian nyan di meuseujid, Nabi neuwoe u rumoh. Neukheun bak Fatimah, "Fatimah, na lôn abati, aneuëk, soe mantong trok jamé uroe nyoe, tapeugah ayah hana teurimong jamé, jeuet ayah." Neutamong Nabi u dalam, neugunci pintoe lé Fatimah. Hana treb lheueh keujadian nyan, kai meusu pintoe i luwa lôn thok-thok. Geujak Fatimah geubuka pintoe. Geu-eu i luwa sidroe ureuëng agam. Geukheun lé Fatimah. Neupeugah lé abati, "Abati, uroe nyoe hana geuteurimong jamé." Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Tapeugah bak ayah gata, nyang trok nyoe lôn." Geu-eu lé Fatimah ateueh ureuëng agam nyan. Nyan kheueh ram bulée Fatimah. Geutamong dalam geupeugah bak Nabi, "Wahai ayah, na jamé sidroe i luwa ureuëng agam. Lôn peugah bak gobnyan ayah uroe nyoe hana teurimong jamé." Geukheun lé gobnyan, "Tapeugah bak ayah gata nyang trok nyoe lôn. Watée lôn eu ateueh ureuëng agam nyan, hai ayah, ibeudôh bulée lôn." Geutanyong Nabi, "Hai aneuëk, na taturi nyan?" "Soe?" "Hana, ayah." "Nyang keuh nyan, hai aneuëk, tukang peupisah antara lakoe deungon peurumoh. Nyang keuh nyan, hai aneuëk, tukang peupisah antara aneuëk deungon sidroe ayah. Nyan keuh nyan, hai aneuëk, malaikat Izrail." Tayue tamong keunoe. Nyan keuh neujak Fatimah, geujak peugah, geuyue tamong lé ayah. Tamong malaikat Izrail. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, lôn uroe nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna peurintah Allah Taala." "Peurintah Allah nyoe." Hana treb geutanyong, malaikat Jibril pat? Malaikat Jibril teungoh siap-siap geuneuk jak keunoe. Hana treb lheueh nyan ka trok malaikat Jibril. Geutanyong lé Nabi bak malaikat Jibril, "Malaikat, peue beutôi geutanyoe uroe nyoe akan meupisah?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Wahai malaikat, peue beutôi uroe nyoe lôn akan lôn peulikot donya nyoe?" "Beutôi, wahai Habibullah." "Wahai malaikat, sigohlom geutanyoe meupisah dua, Sigohlom roh lôn meupisah deungon jasad, aci neupeugah bak lôn peue keumuliaan nyang akan neubi lé Allah keu lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Wahai Muhammad, ubena roh para anbiya, ubena para malaikat-malaikat ka geudong meusaf-saf mandum geupreh roh gata nyang mulia. Wahai malaikat, aci neupeugah bak lôn peue keumuliaan nyang akan neubi keu umat lôn lé Allah Taala." Geujaweueb lé malaikat, "Wahai Muhammad, han geupeutamong umat laén lam syeuruga sigohlom geupeutamong umat gata. Han geupeutamong umat laén lam syeuruga sigohlom geupeutamong umat Nabi Muhammad." Meunyoe meunan geutanyoe uroe kiamat paleng awai tamong syeuruga. Nyan keumuliaan tanyoe umat Nabi Muhammad. Keuleubehan nyang geubi lé Allah keu geutanyoe umat. Nyan keu lheueh nyan, kheun Nabi, "Malaikat, lôn ka siap." Nyan keuh geumulai yue malaikat Izrail, geutarek nyawöng dari bak aki, ék bak teuôt, bak teuôt, ék bak keuieng, bak keuieng, ék bak dada. Watée trok roh Nabi bak intang dada, babah Nabi mék mot, nafah Nabi meuséh-meuséh, meuséh-séh. Sahabat nyang beunama Saidina Ali, aneuk nyang beunama Fatimah, geupeutoe geulinyueng deungon babah Nabi. Nyan keuh geudeungoe lé Fatimah, geudeungoe lé Saidina Ali, Nabi neukheun, "As-salah, as-salah. An-nisa, an-nisa. Ittaqin nisa. Ummati, ummati." Lhée boh peusan Nabi watée Nabi wafeuet. Nyang peurtama, seumbahyang. Bék tinggai-tinggai seumbahyang. Jahat-jahat geutanyoe seumayang beuna. Brok-brok geutanyoe seumayang bék tinggai. Seubab ureuëng meunyoe ka tinggai seumayang, nyan desya laén mandum roh peubuet. Seumayang hana, nyan ceumeucue lagée biasa. Meujudi tieb malam, peukaru inong gob galak that. Pakon? Desya seumayang ka tapeubuet, nyan desya laén iseutôt aju-aju. Tapi meunyoe ureuëng na geuseumayang, nyan geuceumeucue payah, keucuali ka sangkeng that han troh jak lé. Lhée goe lakée han geubi. Nyan ka roh geucue, walau deuk jak pulang lom. Geujak meujudi, nyan cit. Luwat geuh, buka aurat, malée geuh, peukaru inong gob, hana reuncana. Pakon? Desya-desya tinggai seumayang hana geupeubuet. Tapi meunyoe desya tinggai seumayang ka na bak tanyoe, desya laén nyan teuh ulée mandum. Nyan iseutôt aju-aju jih. Maka jeuheut-jeuheut tanyoe seumayang beuna. Brok-brok tanyoe seumayang bék tinggai. Han lheueh geutanyoe uroe kiamat meunyoe geutanyoe tinggai seumayang. Hai Teungku, na geupeugah-peugah lé gurée geuyue boh kafarah keu ureuëng maté. Nyan untuk tempé-tempé ata kureueng. Ya, bah lagée nyan tempé ban honda busoe. Busoe tatempé, ma meuseu ban hana nyang na pontet buet tempé. Cit tan geuseumayang, peue taboh? Nyoe meunan mangat kau ureuëng kaya, kubah yue breueh dua boh udang. Ha? Nyoe maté-maté lôn nyoe, beuh, kayu yue seumayang lôn. Nyan ban. Nyan boh kafarah tempé keukurangan. Bék neupike ka jih hana seumayang. Hana jalan leupas geutanyoe uroe kiamat. Saboh watée tinggai seumayang, 1000 thon geuazeueb lé Allah lam nuraka. Saboh watée. Siuroe di akhirat, 1000 thon uroe donya. Siuroe limong boh watée tinggai seumayang, 5000 thon lam nuraka geuazeueb lé Allah. Sithon 360 uroe, 360 uroe kali limong. Sama dengan sithon jumlah seumayang nyang tinggai 1800 sekian ploh watée. Dek na treb lam nuraka, wallahu a'lam. Allah nyang leubeh teupeue. Mana tinggai seumayang 30 thon, nyang keunyan tugaih trok rumoh trok kali-kali keudroe aju. Nyang keudua, an-nisa, ittaqin nisa. Tasayang ureuëng inong. Beuleuheun-beuleuheun ngon ureuëng inong. Droeneuh mi ureuëng nyang cukup istimewa bak Rasulullah, sehingga di saat Nabi wafeuet, geupeusan geuyue sayang droeneuh ureuëng inong geuyue jaga. Ureuëng inong Abu, geuyue waspada bak geutanyoe ureuëng agam. Jaga ureuëng inong, waspada ureuëng inong, beuhati-hati ngon ureuëng inong. Bék neujok-jok sagai aweuek bak ureuëng inong. Meunyoe neujok aweuek bak ureuëng inong, Kon han teumé pajoh bu, ipré kuah teuh ulée aneuk. Ka nyoe mi? Nyoe nyang aneuk. Jaga supir, beumeusoe supir rumoh. Bék ureueng inong jeuet keu supir, tanyoe jeuet keu nét. Ikeue-ikeue aneuk geudhôt. Ka keuteungiek-ngiek deh ikeue aneuk. Hana pat peugah haba lé, program bateue mandum. Ya, ban meuseu keuneuk pake luwa ngon ma aneuk miet, tôp pintoe tamong dalam, di dalam pake baik eu. Ya, ataupun jak keudeh-keudeh u keudè, keubah aneuk miet rumoh jak keudè lam pake. Baik eu lé aneuk miet. Nyan ikeue aneuk miet lam pake. Nyan bandua hana yum bak aneuk. Ya, keu aku bangai dua geupake geuh sapat lom. Tapi kuingat dua kot bangai bandua. Ya, jadi bèk jok-jok aweuek bak nyan. Nyang keulhèe, Nabi neupeusan. Nabi neuhôi-hôi umat. Umat lôn, umat lôn. Nyan keuh tanda Nabi mi sayang keu geutanyoe umat. Uroe lahé, neuhôi umat. Uroe wafeuet, neuhôi umat. Keumudian bak uroe bangkét, hana neupeugah panyang lé. Watèe lheueh geubangkét Nabi, Nabi neubeudôh lam kubu lagèe ureueng jaga teungeut, neupiep mata, neusampôh bajèe, neutanyong bak malaikat, "Malaikat, peue uroe uroe nyoe?" "Uroe nyoe uroe kiamat. Uroe nyang geujanji lé Allah, asoe syeuruga tamong syeuruga, asoe neuraka tamong lam neuraka." Watèe geudeungoe uroe nyoe uroe kiamat, asoe syeuruga tamong syeuruga, asoe neuraka tamong lam neuraka, langsong geutanyong lé Nabi, "Aina tarakta ummati?" Hai malaikat, pat neukeubah umat lôn? Nyang jameun watèe donya cukôp ramé, uroe nyoe ho ka? Umat nyang geutanyong. Padahai Nabi na peurumoh neuh, na Khadijah, na Aisyah, ureueng cukôp geucinta i donya. Tapi bak uroe bangkét, kon umat, kon ureueng inong geumita, umat nyang geumita. Nabi na aneuk neuh Fatimah, ureueng cukôp geusayang. Bak uroe bangkét, Nabi kon aneuk geutanyong, umat nyang geutanyong. Tanda cinta Nabi keu geutanyoe umat. Óh lheueh nyan geutanyoe lheueh geuhisab, geupeuék ateueh titi siratal mustaqim. Peurjalanan di ateueh titi 3000 thon tajak. Taék 1000 thon, tajak sari 1000 thon, tatreun 1000 thon. Na riwayat, 3000 thon taék, 3000 thon tajak sari, 3000 thon tatreun. Na riwayat, taék 7000 thon, tajak sari 7000, tatreun 7000 thon. Sehingga di ateueh titi 21.000 thon. Bèk tapeugah nyang panyang, tapeugah nyang paneuk mantong. Na peundapat titi 3000 thon tajak. Taék 1000, tajak sari 1000, tatreun 1000 thon. Ateueh titi nyan Allah geupeuduek tujoh boh pos. Lam saboh peundapat 19 boh pos di ateueh titi siratal mustaqim, teumpat geupareksa geutanyoe manusia. Ban taék phon meurumpok pos geupareksa iman. Ureueng nyang na iman watèe maté, seulamat iman, nyan lewat bak pos nyan. Ureueng nyang hana iman watèe maté, walau ureueng Islam, tapi watèe maté, maté kafé, nyan rhot lam neuraka bak pos nyang peurtama. Meunyoe rhot bak pos nyan, hana geubangkét-bangkét lé. Sapat ngon si Aseng, ngon si Asong, ngon si Ahok. Hana bangkét lé. Walau udeb na geuseumayang, tapi watèe maté hana iman, geukheun maté kafé. Geutanyoe Abu, neupeujeuet lé Allah lam donya nyoe peuet boh golongan manusia. Nyang peurtama manusia lahé bak mak Islam, ayah Islam. Mulai manyak Islam sampai ngon wafeuet dalam Islam. Na manusia neupeujeuet lé Allah lahé bak ma kafé, yah kafé. Watèe rayeuk ka itamong Islam, ka jeuet keu mualaf. Watèe maté seulamat iman, maté lam Islam. Alhamdulillah. Na manusia neupeujeuet lé Allah mulai lahé bak ma kafé, antak ngon maté kafé. Nyang cukôp seudeh, manusia lahé bak mak Islam, ayah Islam, udeb lam kawan ureueng Islam, watèe maté hana seulamat iman, geukheun maté kafé. Pakon? Keuadaan ureueng watèe geucok nyawöng geupeugah Nabi, geutanyoe grah. Padeb na grah, sangkira geupeujép ié laôt, ié krueng, ubena ié lam donya, han puléh grah geutanyoe watèe geucok nyawöng. Nyan keuh watèe nyan trok Iblih ipeurupa manusia nyang sayang keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe geusayang lé mak, ipeuhi mak. Meunyoe geutanyoe geusayang lé gurée, trok Iblih ipeuhi gurée. Itanyong aneuk, na grah keu nyak? Grah lôn, mak. Hai murit lôn, na grah gata murit lôn? Grah lôn, gurée. Tajieb ié aneuk, tajieb ié murit? Lôn jieb, mak. Lôn jieb, gurée. Hai murit, hai aneuk lôn, meunyoe ka jieb ié kakheun keu lôn Tuhan, ngon kubi ié keu kah. Nyan watée nyan, roh takheun Tuhan keu jih puhan. Meunyoe peureunah tameurunoe sifeuet nyang wajéb bak Allah, na tameurunoe wujud, qidam, baqa, peue nunggu, suet cok keudeh. Na peureunah tameurunoe wujud, qidam, baqa, nyang teuh nyang wajéb bak Allah, nyang teuh nyang mustahil bak Allah, nyang teuh nyang harôh bak Allah, insya Allah na harapan keu seulamat iman. Pakon? Geutanyoe ka taturi Allah watée udeb lam donya lewat taturi sifat-sifat-Nya. Tapi meunyoe wujud, qidam, baqa hana meutateuoh pih. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Hai bang, ié tikeuet 50 padub geubagi?" Ai, bukan tanyong, tanyong bak geuh. Sifeuet nafsi hana taturi, sifeuet maknawi hana taturi, sifeuet maknawiyah hana taturi, sifeuet salbi hana taturi. Ubit harapan keu seulamat iman watée maté. Adak pih udeb Islam, naudzubillah, tapi watée maté hana iman, geukheun maté kafé. Nyoe keu nyoe hai mi meutuwah, hai abu-abu lôn, geudhôt-dhôt geutanyoe watée tajak bak Jumat geuyue jak beuet. Geudhôt-dhôt tanyoe lam majlis taklim geuyue jak beuet. Pakon? Kareuna sayang Teungku keu geutanyoe. Supaya ngon taturi sifeuet nyang wajéb bak Allah, sifeuet nyang mustahil bak Allah, sifeuet nyang harôh bak Allah. Sayang Teungku keu geutanyoe. Kon han sép seudeukah geuh. Tana ureuëng kheun, Teungku geutam pèk-pèk geuseumeubeuet uroe nyoe dit that ureuëng, sang han sép seudeukah geuh. Kon! Seudeukah meu-2 ribée pih lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Kon han sép seudeukah, tapi sayang Teungku keu geutanyoe. Paki meunyoe maté singoh, hana geuteuoh ata nyan. Nyoe keu nyoe geupaksa geutanyoe untuk beuet. Nyan neujak mi, bék malée-malée aneuk meurunoe bak Teungku. Oh, han jeuet jak bak rumoh Teungku, neuhôi Teungku rumoh droeneuh. Teungku, kamoe rumoh na limong, hana meutuoh lom ata nyan. Nyoe na watée neubi watée simalam, neupeurunoe ata nyan keu kamoe. Nyan bah cara jih. Oh, malée deungon Teungku gampông, neuhôi Teungku i luwa. Mita Teungku-teungku i luwa nyang bék curi pruet tanyoe. Ataupun tajak tanyoe keudeh tiang meurunoe. Nyang jeulaih ata nyan beujeuet. Lewat bak pos peurtama, meurumpok pos seumayang. Nyan, peuriksa seumayang. Padub treb umu geutanyoe, padub treb wajéb masa seumayang, inan geupeuriksa mandum. Nyang meudaleh ngon seumayang, hana geuseumayang, rhot lam nuraka bak pos keudua. Geuazeueb lé Allah ubé desya-desya seumayang nyang tinggai. Deb na tinggai nyang meurot nyan azeueb. Abéh nyan geubangkét lé Allah. Jak lom ateueh titi, meurumpok pos puasa. Takheun bak ureuëng, "Ilôn hana peue-peue bak puasa." Pakon? Adak hana geuseumayang, lôn puasa na sabe. Lewat. Meurumpok pos jakeuet. Lôn tuan hana wajéb jakeuet, pakon? Lôn meu-u hana, lôn meukat pitan. Lewat. Meurumpok pos haji. Lôn hana wajéb haji, pakon? Meungkot jareueng na i rumoh. Lewat. Meurumpok pos zalém-zalém, kheun keu gob, cok ata gob, teuba gob, poh gob, peukeunong gob. Lawét teungoh teuga lom bagi nyang peukeunong-peukeunong. Na inoe mi? Hana. Nyoe lôn peugah dak hana inoe kupeugah sibacut. Kadang na sidroe-droe hana teupeue lé droe. Nyan banso ka abu-abu lôn, abang-abang, kadang-kadang na peulara burông itam, burông putéh. Burông sikureueng, burông tujoh, nyoe ka jeuet peulheueh. Malée ateueh donya ka maju. Nanggroe hai mi donya ka internet, peue sahabat lom. Nyoe gadôh peugah-peugah meusahabat, tanyoe na tameu'ue lhée arée, payah-payah teueng keudroe teuh. Peue sahabat? Nyan buet peulara jén, buet meukarat. Meukarat watée udeb teuh. Peue meukarat Teungku? Han tapeukeunong gob pajoh droe teuh. Meukarat watée maté. Pakriban meukarat watée maté? Payah teutah hubong. Meunyoe maté rumoh ka jeuet, nyoe maté rumoh sakét. Ibi teutah hubong rumoh sakét. Payah trom bintéh. Óh lheueh nyan paneuk kubu teuh. Ya, maka meunyoe na burông-burông nyan ka jeuet peulheueh keudeh. Ya, ban malée aneuk di gampông. Ureuëng gampông jiteupeue tanyoe meusihe. Cuma ureuëng gampông beu-o geupeureumeun. Geukira aju asèe pungo bah meunan deh peukarom. Bèk karom-rom asèe pungo nyang geukheun. Itipue tanyoe meujen lam gampông, ma ureuëng gampông beu-o geupeureumeun. Aneuk teumalèe, meunintèe ateueh bak keudè neujeuet duek. Maka meunyoe na burông-burông, ka jeuet peulheueh. Nyoe teuh lôn peugah meunan bèk neupeukeunong lôn. Bèk enteuk sasaran jih ka ateueh lôn, nyan lôn pih geumeutumpôk inoe enteuk. Ya, saho jeuet tajak lé. Ya, ban. Watèe karu nanggroe mi, seungab sihe. Ureuëng nyoe ka ibeudôh lom. Na nyang silop tuwoe geupeutamong dalam, geusôk singoh beungoh ka keunong teureujoe. Reuhat bak teumpat akhé geuh. Iboh bak silop macam dum. Mana tanyan Teungku jameun kan kana. Nabi jameun pernah isihe. Saboh watèe, Nabi hana mangat badan geuh. Hana mangat sagai badan geuh. Trok malaikat nyang peugah, "Muhammad, gata ka isihe." Soe sihe? Yahudi, nan jih si Labis. Pat isihe? Lam mon. Nyan kheueh geutreun Saidina Ali lam mon. Mirah ié mon Zarwan nyang ka lagèe ié kaca. Geutreun Saidina Ali keudeh geuraba-raba nyang keu geureupok sugot Nabi. Nyan ka igeunteun ngon batèe. Geupeuteungoh trok ateueh. Bak kalon sugot nyan ka ipalét-palét ngon beuneung. Ya, ban. Rupanya sugot tuha Nabi. Maka tata tuha-tuha meunan bèk tiek blah kapan. Teuluwe-luwe cèk nyoe. Sugot. Nyan hana pakèk lé teuk ju. Awak nyan kok peureulèe nyan bahan baku nyan. Ya, ban. Geuplôh beuneung nyan lé Nabi, geuplôh lé Saidina Ali, geuplôh, geuplôh, geuplôh beuneung. Sigoe sikrèk geuplôh, sigoe mangat badan Nabi. Abéh geuplôh, gèt mangat badan Nabi. Geujak seutôt teuk Labis beuneung lé Saidina Ali. Meurumpok si Labis. Geutanyong teuk keupeue ka peukeunong Nabi. Ipeugah teuk lé Labis, jih ipeuupah lé Yahudi laén. Nyan aneuk manyak jeuet. Rupanya nyan buet teuupah dari jameun antak ngon uroe nyoe. Tupah u piye geutakot pluek dada geuh. Tupah jak keumeukoh piye geutakot angoh éh siblah. Ka geupeukeunong-peukeunong gob mantong. Ya, ban. Nyoe ka jeuet boh leumie nyan. Keudroe teuh hana manfaat, leubeh-leubeh keu gob. Ya, ban. Nyang jeulaih, 3000 thon tanyoe ateueh titi siratal mustaqim. Nabi geutanyoe geumeudoa, "Ya Allah, neupeulupaih umat lôn bak titi, ya Allah, neupeulupaih umat lôn, ya Allah, neupeulupaih umat lôn." Nyan dum cinta Nabi keu umat. Mulai uroe lahé, Nabi neuhôi umat. Uroe wafeuet, Nabi neuhôi umat. Uroe bangkét, Nabi neuseutôt umat. Uroe taék bak titi, Nabi neumeudoa keu umat. Nyan dum sayang Nabi keu geutanyoe umat. Tanyoe keu Nabi, peugah mulod sithon sigoe. Nyan ladôm peugah hanjeuet lom khanuri mulod, cukôp paléh. Nyoe pajoh jeuet. Di tadi nyang kah kajak gob mulod, keuchik peugah hanjeuet. Kamoe nyang hanjeuet meukauri, nyoe pajoh sabe jeuet. Aneuk. Ya, ma mudah-mudahan bak tanyoe hana tanyoe. Uroe nyoe mi bèk éh khauri mantong, ék glah bacut. Peue ék glah Teungku, meuseulaweuet beu le keu Nabi. Neupeugah Nabi, sibra gasoe meuseulaweuet keu lôn 80 goe uroe Jumat malam Jumat, nyan ureueng nyan geupeuamphon dosa lé Allah 80 thon. Beudôh goe mi? 80 goe neumeuseulaweuet keu Nabi, uroe Jumat ataupun malam Jumat. Amphon dosa 80 thon. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakiban lôn meuseulaweuet keu droeneuh?" Neupeugah Nabi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi." Hanjeuet neumeunan, lagèe biasa nyoe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan sira-sira neukoh naleueng. Nyan ban mi sira-sira tempo breueh rumoh. Hana masalah sira-sira magun. Nyang bèk lam WC. Meuseulaweuet beu le keu Nabi. 80 goe tabaca uroe Jumat atau malam Jumat. 80 thon geupeuamphon dosa. Seuôt ureueng. Udeb teupih 50, kiban geupeuamphon 80. Geutamah rahmat lé Allah geutanyoe 30 thon teuk. Nyan ban. Kemudian khususan keu ureueng agam. Neupeugah lé Nabi, sibarang gasoe le seulaweuet keu lôn lam donya, ureueng nyan paleng le peurumoh lam syeuruga. Kadang i donya hana mungken tatamah. Barô taneuk telepon-telepon ka iphok api. Ladôm kon awai tanyoe tamah, awai jih tamah ngon tanyoe. Agura lom. Ya, ba, meuseulaweuet beu le, tamah lé Allah lam syeuruga. Ladôm awak inong Teungku hana lé, oh, cit ka ibi idin. Surat idin beu raya peubiet rumoh, yum kawin laén. Cuma beulanja meukeurukok putéh hana. Pane mungken meukawen mah hana péng. Meuseulaweuet beulom. Atawa péng le, awak inong ibi idin tanyoe lapée. Saho tajak lé. Meuseulaweuet beulom. Geutamah lé Allah lam syeuruga. Soe mantong nyang le seulaweuet lam donya, ureuëng nyan le peurumoh lam syeuruga. Beuleu seulaweuet. Nya, bah nyang laén-laén, meunurot nyan ju peue nyang mungken. Nya nyang pokok jih, maken treb, beumaken ék glah. Bék maken treb, maken treun glah. Phon-phon khauri mulod nasi leumo, dudoe ka kaméng. Dudoe ka manok, dudoe ka hana lé khauri. Syoh maté. Bui ék glah. Ya, ka hana dalam khanduri, beuleu seulaweuet. Nyoe keu nyoe mantong malam nyoe, sa lôn ka peudeh rukung nyoe. Ya, ban payah na mangat até, payah nyang teupeh peurasaan, nyoe lôn lakée meuáh, beurayeuk meuáh Abu. Ya, beurayeuk meuáh mi dari bunoe lôn peugah haba, sampai ai nohan, kadang hana mangat até droeneuh keu lôn. Nyoe beurayeuk that meuáh keu lôn. Pakon, kadang tanyoe lheueh meurumpok malam nyoe hana meurumpok lé. Seumu donya, tok malam nyoe meurumpok dua teuh. Ya, lôn jak u keue kadang hana lé droeneuh. Atawa deungoe-deungoe teungku icok geupeue hana lé ka tinggai tanyoe. Ya, hana meurumpok lé. Pat jih meurumpok? Ideh uroe kiamat meurumpok namu di blang padang mahsyar. Lam syeuruga hana tiep meurumpok, kadang tamong lôn, hana tamong droeneuh. Lam nuraka hana tiep meurumpok, kadang tamong droeneuh, hana tamong lôn. Ya, ban. Maka yoh gohlom tamuwoe-woe, ya, neupinah ilée peunyakét-peunyakét até. Bék na iri deundam, ya, keu syara, keu keuluwarga, leubeh-leubeh keu lôn tuan malam nyoe mi, bak lôn peugah haba panyang that ka. Ya, ban. Keumudian bacut peusan lôn tuan, kadang na aneuëk-aneuëk droeneuh nyang beu-o jak beuet sinoe. Hai tem jak beuet toe inan. Ya, ban jih lakée jak bak jiôh, hana beulanja. Neumé bak lôn jeuet mi. U Bireuen, i Meunasah Dayah, daerah Cot Geupeue. Oh, teungku, sinyak lôn tuan teungoh ijak sikula, beuna sikula. I dayah lôn tuan hana sikula, tapi i sampéng lôn tuan na sikula. Oh, teungku, hana ngon ijak, hana honda, hana payah honda, bu. Tinggai lôn tuan tinggai ateueh cot lagée inoe cit. Rumoh sikula i miyueb. Nyang beungoh lheueh manoe-manoe, sôk bajée, sôk batu, cok situek duek keudeh bak aki ibu meutumpôk. Ya, hana payah mé honda. Ya, oh, teungku lôn tuan hana beulanja, neumé eungkôt mantong, breueh na bak lôn. Ya, nyoe teungku meunyoe kumé bak dayah hai kubloe breueh mantong sinyak habéh lapar, sibuleuen. Paré, na breueh ideh bak lôn, neumé eungkôt, luwah na eungkôt, tinggai di bukét pane eungkôt. Eungkôt na, eungkôt lam kulam keu eungkôt pajoh, eungkôt eu-eu. Awak nyoe lé pajoh bu deh, aék teubalée, pasal pajoh bu u keunan u yue. Alhamdulillah, biang ka trok meunan gohlom geupijuet, inan eungkôt sabe lam kulam. Ha, kalon-kalon hana pajoh. Ha. Lagée ureuëng jak beuet jameun geumé boh iték lhée boh, pajoh bu geupai-geupai ureuëng. Mat-mat boh iték nyan, nam tujoh uroe baru geuproh. Nyoe meunan cit eu-eu lam kulam. Nyang keupada mantong mi kadang hai tiak beuet sinoe, nyang item inoe göt inoe, inoe gurée-gurée rayeuk-rayeuk. Ya, ban nyoe tapeugah meunyoe inoe hai item, nyang bék i gampông. Pakon, meunyoe i gampông peunyakét awak nyoe itreun bak jih. Gampông tanyoe peue maju meuseu. Maju i gampông meujudi. Nyan aneuk tanyoe adak hana meujudi, ipakek keu labi-labi lé awak nyoe. Peue labi-labi teungku, jak bloe ie, jak bloe mi, jak bloe rukok, jak bloe bu, nyan labi-labi keu lé awak meujudi. Oh, gampông tanyoe maju bagian bloe buntut. Nyan aneuk tanyoe adak hana bloe buntut, numboi jeuet jak pai. Dua sa udeueng, dua sikureueng kala, 13 jamok, ureueng meupok dua-dua, jeuet nyan. Oh, gampông tanyoe pajoh sabu-sabu. Nyan aneuk droeneuh adak han ék bloe sabu-sabu, lem cap kaméng ipuem. Uroe nyoe na nyang aneuk miet maté kon ngon lem cap kaméng. Hana ék bloe lé cap kaméng, ibuka sila honda ngon lé, ipuem nyang keu gas nyang na bak bensin. Dua goe tarek, putôh nafah aju. Ya, pakon, ka lheueh pajoh-pajoh ata jih baroekon. Bék neukeubah aneuk miet gampông, peunyakét bak awak rayeuk itreun bak jih. Uroe nyoe mi aneuk miet lam gampông hana lé bina lé awak rayeuk. Beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun, meunyoe geu-eu ipiep rukok lé tuha gampông lé aneuk muda ilakée sipak. Sipak euma tu. Beureutoh iplueng iboh rukok. Lawét nyoe kon, ka bloe rukok saat nyan, ka kapiep. Nyan. Óh lheueh nyan meunyoe uroe nyoe tapoh aneuk miet geujak ayah, hai, kureueng aja, aneuk miet keulawa nyoe pat kée kapoh. Jameun hana geujak tanyong meunan. Maka jih awak nyoe uroe nyoe hana ipeureumeun lé, peugah-peugah, peugah-peugah keuh. Meunyoe ureueng jameun, beureh that jaga aneuk miet gampông. Uroe nyoe hana soe peureumeun lé, pakon geujak ayah, hai, geujak mé parang. Ya, bayang keu nyang mantong, lheueh jaroe ngon tameudoa ngon teuaéh tadi. Mampu peugah panyang tham sipoh, peuet lheueh dakwah nyan patéh kon ha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك وجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا مغفرة تامة وللمسلمين عامة ولا تعذبنا يوم القيامة. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم ارزقنا التوفيق والهداية. اللهم ارزقنا التوفيق والاستقامة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك اليهود والنصراني والPKI وشتت شملهم وفرق جمعهم يا قهار إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Tabaca Fatihah sigoe trok sapo, tahadiah pahala keu mak, keu ayah, keu keuluwarga, keu gurée-gurée mandum. لهم أجمعين الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.